masuk padi Inggo liler yang muki dama. Oh kalau jadi dan sana ambo bakaba kaba orang kambo kabakan anta kadapi anta indah kabala lamo tak diulang. Kok diapa buku hilang dan turui guru lah mati dibaca sado nantakanai. Kok dendakila buki ubah menurun ke buki rambak kabul balun mulai lepa ambo bakaba main dak nampak lakan ambo rasa hari pagi orang babi anak padang tujuh. Oseria bila curito masuk to japui ke daerah muarola buapa terjadi di daerah mapae muarola buat curito lamoda olu bana anak cinonyo babaju sitin sudah sitin sikalat pulo laki selendang tak baragi. Oh dagangin opak lagi musikin mularat pulo gak jauh tinggal di nagari. Oh tinggal di ate pondok urut tinggal jauh dari kampung ya kalau terbilang tampek tinggal iyo di ate lah pondok urut kalau terbilang pondok urut. Oh kalau terbilang lah pondok urut kok dindiang gabai-gabaian kok lantai jongkitan kok itu bana kok dibilang kok ato bintang-bintangan si boga jolong basusu banda dikali orang rantai ato biang pak kasau lalapu wapo ketenggang dayo lantai. Bilang namo palat kunyo to sabui namo disinan to bilang namonya kini buyang bak namo oh amran gani yang bak namo amranggani baragadang badaninyo oh saya indah talang pun
tido kamu mualapan alaida Okacie indah amran ngadang pun tido ala baru mualapan tahun tuan